Hai, assalamualaikum, selamat pagi semua. Alhamdulillah banget, kemarin itu sore sampai malam hujan. Jadi di luar itu sejuk banget, pagi ini tuh dingin banget udaranya. Dan seperti biasa, pagi-pagi tuh aku mau bukain jendela gordeng, mau aku buka-bukain dulu biar udara di dalam itu keluar ya, dan yang di luar itu ke dalam gitu. Di kondisi rumah pagi-pagi aku buka tuh pintunya, berantakannya, sendal banyak di luar, jadi sepi. Masih ada suara AC karena anak-anak masih pada tidur. Sampah juga belum dibuang karena tukang sampahnya belum datang. Ya udah, sekarang aku mau beberes dulu. Sebelumnya tuh di ruang tamu ini ada kursi sama meja, tapi sengaja dikeluarin dulu biar karena kemarin di rumah banyak keponakan aku kan, jadi biar mereka mainnya lega atau leluasa gitu, jadi sengaja dikeluarin dulu. Terus ini tuh ada panci. Panci ini habis nadangin air bocoran di rumah karena rumah aku tuh sebenarnya banyak banget yang bocor. Semoga kita segera punya rezeki deh biar kita bisa renovasi rumah kita. Nah ini nih aku kasih lihat atap rumah aku. Nah kelihatan kan mam, itu tuh banyak banget bocorannya, jadi berbekas gitu plafonnya. Ini memang harus segera direnovasi sih biar nggak bocor terus. Doain ya mam, semoga tabungan kita segera terkumpul biar kita bisa renovasi rumah biar nggak bocor terus. Karena aku ngeri sih, ngeri jebol gitu kan kalau bocoran terus gitu. Terus sekarang aku mau mulai deh nih, aku mau rapihin. Pertama aku mau pindahin jaket sama helm suami aku dulu. Karena seperti biasa kalau pulang kerja pasti dia langsung aja ditaruh sembarangan. Dan sekarang aku mau rapihin ini bed cover sama spray, bed cover sama apa tuh? Karpet. Ini kemarin aku sama anak-anak habis tidur siang di sini. Kita mau nyoba tidur siang di sini tapi ternyata enak. Dan tapi ternyata di tengah-tengah kita lagi tidur siang tuh hujan deras, terus banyak geluduk sama petir gitu kan mam. Aku jadi takut, jadi ya udah aku ajak anak-anak untuk pindah aja ke kamar. Terus ini puzzle-puzzlean gini, itu tuh jangan salfok sama pada bolong-bolong gitu, emang pada copot. Tapi udahlah, nggak apa-apa, masih bisa dipakai walaupun bolong-bolongan gini. Terus aku mau keluarin motor dulu biar lebih enak, lebih lega gitu ya mam, untuk beberes rumahnya. Video kali ini aku mau share kegiatan aku bareng suami saat beberes rumah. Kebetulan suami aku hari ini libur kerja, jadi beliau bantuin aku untuk beberes rumah. Dan nggak akan aku share video masak-masak karena aku takut mam pada bosan juga kan, karena aku terlalu sering share video masak. Tapi memang kegiatan aku setiap harinya seperti itu, jadi ya udahlah, nggak apa-apa lah ya, sesekali aku share video masak-masak. Ini aku mau masuk-masukin dulu barang-barang ini. Biasanya aku simpan barang-barang ini di kamar depan sih. Jadi kamar depan itu isinya lemari sama barang-barang gitu. Nah aku sama anak-anak tidurnya sama suami juga tidurnya di kamar yang satunya lagi. Sekarang aku lagi elapin meja. Ini mejanya udah kotor juga. Terus aku ngelapin jendela juga. Jendelanya tuh bisa dilihat udah berkerak banget kan, udah kotor banget. Pokoknya hari ini kita full bersih-bersih rumah dari dapur sampai depan sampai teras, bahkan sampai di luar pagar sih. Tadi suami aku beresin atau cabut-cabutin rumput yang ada di luar pagar gitu, tapi nggak aku videoin ya mam, karena sebenarnya aku nggak tahu tiba-tiba suami aku udah di luar lagi bersih-bersih gitu. Dan ini anak-anak tuh masih pada tidur, jadi enak banget kalau bebenah atau beres-beres rumah. Anak-anak tuh lagi pada tidur ya mam, jadi lebih leluasa, nggak was-was gitu. Karena kalau kita lagi ngepel atau lagi bebenah kayak gini, ada anak-anak kan takut mereka kepleset, atau lebih nggak enaknya lagi kalau lagi ngelap-ngelap kayak gini terus dipegang-pegang lagi sama anak-anak, jadi langsung kotor lagi kan.
Nah dulu tuh aku sebenarnya sukanya bebenah tuh malam Mam, pas mereka tuh pada tidur, udah pada tidur gitu. Tapi akhir-akhir ini anak-anak aku tuh suka tidurnya malam sekitar jam 10-an. Nah kalau untuk bebenah jam segitu aku tuh udah capek, udah ngantuk juga kan, jadi aku ikutan tidur. Makanya aku bebenahnya tuh pagi, kalau anak-anak belum pada bangun. Karena anak-anak aku tuh bangunnya siang sekitar jam 8 atau jam 9 gitu. Makanya ada waktu kan dari habis sholat subuh sampai jam segitu ketika anak-anak belum bangun, makanya aku gunain waktu itu untuk beberes. Tapi biasanya keseringan juga sih di tengah-tengah aku lagi beberes, anak-anak kebangun. Kadang aku terusin, kadang aku stop dulu buat ngurusin mereka dulu, kayak kasih mereka sarapan atau mandiin mereka. Nah nanti siangan baru dilanjutin lagi bebenahnya gitu. Sekarang aku mau kasih lihat dulu taman di rumah kita atau mini garden di rumah kita. Celah, ini tanamannya sebenarnya masih tanaman herbal. Ini ada daun sirih, daun jarak, daun saga, sama daun pandan. Nah daun pandannya itu tuh subur banget, pohonnya besar banget. Ini nggak tahu kenapa tiba-tiba dia jadi melesat banget ini perkembangannya. Terus ini suami aku tuh lagi potongin rumput yang ini rumput apa sih namanya, rumput gajah ya. Ini udah pada panjang-panjang gitu, makanya mau dipotongin dulu biar nggak terlalu panjang gitu. Terus ini ada daun bawang yang aku tanam masih segini-gini aja sebenarnya. Kita belum punya pot lagi atau tempat untuk tanam daun bawangnya, jadi ya udah pakai ini, kalau nggak salah kayak toples bekas, toples ikan cupangnya suami aku udah nggak dipakai, jadi taruhin buat bikin untuk tanam daun bawang. Dan ini daun bawang yang terakhir aku beli, belum kita tanam karena aku lupa banget buat tanam daun bawang yang itu. Terus ini suami aku lagi potongin daun atau pohon-pohon yang merambat ke tetangga, takutnya kan mengganggu ke tetangga ya Mam. Jadi dipotongin dulu biar dia tuh nggak terlalu merambat-rambat ke rumah tetangga gitu. Ini tuh daun saga. Nah nanti suami aku tuh minta dibuatin ini, kata dia sayang kalau dibuang, jadi suami aku minta dibuatin ramuan daun saga gitu. Konon katanya daun saga ini kan bisa nyembuhin batuk ya Mam. Kebetulan suami aku lagi batuk, jadi ya udah kita coba dulu, semoga aja berhasil ngilangin batuk ya Mam. Ada yang tahukah tentang daun saga ini? Katanya sih seperti itu ya. Nah sebenarnya sebelumnya aku nggak punya pohon daun saga, tapi pas ada tukang yang lagi renovasi rumah kita, terus anak-anak lagi batuk, pas ada tukang itu, terus kata tukangnya coba aja pakai daun saga. Taunya pas itu dibawain pohon daun saga terus ditanam sama suami aku, jadi dia sekarang tuh jadi tumbuh lebat gitu. Nah ini tadi daun saganya udah aku cuci bersih, sekarang tinggal aku taruhin tinggal aku tambahin air panas gitu. Tapi aku pakainya sedikit aja air panasnya. Udah ini tinggal ditunggu aja sampai dia tuh berubah warna jadi hijau gitu. Nanti tinggal disaring dan diminum gitu. Minum sama siapa ya? Buat siapa? Ini ada suara anak aku ya Mam. Dia tuh sebenarnya dulu pernah aku kasih air ini tapi nggak mau. Jadi pas dia lihat video ini, kebetulan nih aku lagi ngedabing plus mangku dia, jadi dia ngeliatin video ini, katanya dia itu untuk siapa gitu. Terus lanjut lagi, tadi udah kelar dengan urusan perdaun sagaan atau obat. Sekarang kita mau beberes lagi. Ini aku mau lap-lapin area dalam, area akuariumnya suami aku. Suami aku tuh abis kehilangan ikan arwananya Mam. Bukan kehilangan ikan arwananya tuh mati beberapa hari yang lalu. Kita sedih banget, ikan yang kita udah rawat dari kecil terus udah besar, tiba-tiba dia mati. Sedih nggak Kak? Sedih. Ini anak aku juga katanya sedih ikannya mati. Belum tahu sih selanjutnya ini akuarium akan diisi ikan apa, karena kita harus nabung dulu kalau buat beli ikan yang agak mahal gitu. Mungkin sementara akuariumnya akan diisi dengan ikan yang ada aja ini, ikan kecil-kecil. Aku kurang tahu sih namanya ikan apa.
Nah, aku juga sekarang bersih-bersih dulu. Ini ada sound system. Ini tuh sound system dari suami aku. Masih belum nikah sama aku. Kayak udah lama banget sih ini. Mungkin umurnya udah puluhan tahun. Ditaruh di situ biar apa ya? Karena emang nggak ada tempat lagi. Nggak ada tempat lagi untuk naruh sound system ini. Terus di area akuarium ini kosong kan. Jadi udah ditaruhin sound system itu. Ya udah ini dilap-lap semuanya karena udah berdebu banget. Sekarang lanjut lagi ke area ruang TV. Inilah penampakan ruang TV kita. Masih sederhana banget, masih kayak gini. Mejanya pun meja peninggalan dari almarhum mertua. Ya terus kita makeover. Sebenarnya penampilannya dulu nggak seperti ini. Ini kita makeover pakai stiker gitu. Jadi terlihat lebih bagusan sedikit gitu. Nah ini tadi aku tuh abis rapin tas suami aku. Biasalah ya mam, bapak-bapak tuh kalau abis dari mana-mana naruh tas langsung aja sembarangan. Ya udah ini dilap-lap aja dulu semuanya, meja TV-nya gitu dilap-lap. Dan ini suami aku lagi nonton TV. Tadi dia tuh udah beres ngerjain yang di taman tadi. Sekarang dia lagi istirahat dulu sambil nonton TV. Setelah ini suami aku tuh minta dibuatin sarapan. Jadi abis ini aku tuh bikinin sarapan dulu untuk suami aku. Dan yang salvak sama akuarium, ya itu akuariumnya tuh udah keruh banget airnya. Suami aku tuh belum sempet ganti airnya gitu mam. Sekarang aku mau bikin sarapan dulu untuk aku sama suami. Ini tuh cuma pakai bawang jagung aja. Terus nasinya, nasi sisa kemarin. Ini masih banyak banget sayang kalau dibuang kan. Jadi aku panasin aja, aku kukus gitu di panci. Nah untuk sarapan aku nggak terlalu neko-neko ya mam. Ini kadang kita juga suka beli sih. Tapi kali ini lagi males beli. Jadi ya udah masak aja yang ada di kulkas bahan-bahannya. Udah ini kayak gini aja. Nah ini makannya nih nasi sama bakwan jagung sama cabai rawit. Ini udah alhamdulillah banget, bersyukur banget bisa bikin perut kenyang. Selanjutnya aku mau lanjut beberes. Ini tuh anak-anak masih belum bangun ya mam, jadi aku mau lanjutin aja beberes. Aku mau nyapu-nyapu, beres-beresin yang lainnya gitu. Nah ini aku ngelapin meja makan ini. Meja makannya juga masih belum punya kursi kita mam, tapi alhamdulillah nggak apa-apa sih. Masih bersyukur masih punya meja makan gitu. Oh ya ini meja makannya juga peninggalan dari almarhum mertua aku. Tadinya tuh bentuknya nggak seperti ini. Bentuknya bentuknya jadi itu tadinya tuh agak lebih besar gitu, tapi menurut aku ini terlalu besar kayak ukuran untuk 6 kursi gitu, makanya aku potong gitu. Jadi ini untuk ukuran 4 kursi dan aku pakein stiker atasnya sama kaki-kakinya itu aku cat biar lebih menarik atau lebih cantik gitu terlihatnya ya mam. Sebenarnya aku tuh pengen banget mam punya kursi makan, beli kursi makan gitu. Tapi untuk saat ini sepertinya masih belum memungkinkan karena aku sama suami lagi mau fokus nabung dulu biar bisa renovasi rumah, renovasi atap rumah. Karena atap rumahku tuh kan udah gimana ya? Jadi tuh genteng rumah aku tuh dari awal pemasangan gentengnya itu tuh salah mam, jadi kayak kurang curam gitu dan mengakibatkan terjadi bocoran terus gitu. Nah ini tuh rumah banyak banget spot-spot yang bocornya, agak ngeri kan mam kalau dia tuh terus-terusan bocor, jadi bisa bikin plafonnya tuh rusak atau jebol gitu. Sebelumnya kamar mandi aku tuh udah jebol mam plafonnya, dan sampai sekarang kita masih belum betulin jebolannya itu karena sekarang kan masih musim hujan ya, takutnya percuma gitu dibetulin plafonnya, dipasang plafonnya lagi tapi kebocoran lagi, jadi malah rusak lagi plafonnya gitu mam. Dan ya udah sekarang kita mau fokusin dulu aja nabung sambil terus kerja dan berdoa semoga Allah kasih kita rezeki biar bisa renovasi atap rumah kita.
bagi Allah kan nggak ada yang nggak mungkin ya mam. Kalau kita terus berdoa dan berusaha, walaupun kita pikir kayaknya nih berat banget nih harus punya uang segini untuk renovasi, tapi kalau Allah udah bilang kun fayakun maka itu akan terjadi gitu ya mam. Kalau Allah udah kasih rezeki ya bisa aja kita renovasi rumah ini secepat mungkin gitu. Dan bikin channel YouTube ini juga salah satu usaha aku untuk dapetin rezeki dari Allah, karena kita kan sebagai hambanya itu cuma bisa berusaha dan berdoa ya mam. Nah salah satu usaha aku ini ya udah aku bikin channel YouTube aja, siapa tahu Allah kasih rezeki di sini gitu mam. Karena aku percaya banget mam, tidak ada hasil yang mengkhianati usaha atau prosesnya. Di sini juga aku mau bilang terima kasih banyak bagi kalian yang udah subscribe channel YouTube aku dan udah dukung channel YouTube aku. Semoga kebaikan kalian itu dibalas dengan Allah Subhanahu wa taala ya mam. Dan sekarang lanjut lagi, ini aku tadi udah beres nyapu, terus ini suami aku yang ngepel rumahnya, jadi kita saling kerja sama aja untuk menciptakan suasana rumah yang nyaman, bersih, dan tentram. Dan sekarang kita udah rapi semua nih, udah pada mandi, makan, rumah juga udah bersih, udah dilap-lap semuanya, terus tanaman juga udah diurus ya mam, udah dimandiin. Sekarang kita mau jalan-jalan dulu, terus nanti mau ke rumah ibu aku. Dan yang lihat ada tas orange di motor, itu tuh tas Shopee Foodnya suami aku. Jadi suami aku tuh sekarang udah terdaftar di Shopee Food. Sekarang kan Shopee itu udah ada merambah ke dunia makanan ya mam. Jadi suami aku daftar deh jadi drivernya. Itu juga salah satu usaha kita untuk mendapatkan rezeki dari Allah ya mam. Selagi kita masih muda, masih bisa berusaha, kita terus aja berusaha, karena Allah tuh nggak akan tidur. Allah pasti lihat usaha kita gitu mam. Sudah, ini kita mau jalan-jalan dulu ya mam. Berangkat, baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi majreha wal mursaha. Inna rabbi la ghafurur rahim. Amin. Berangkat. Sebenarnya ini tujuan utamanya itu mau ke rumah ibu aku, tapi aku sengaja bilang sama suami cari jalan yang agak jauh biar kita sekalian muter-muter dan jalan-jalan gitu mam. Karena kayaknya anak-anak agak bosan juga kan setiap hari itu di rumah terus gitu. Kemarin tuh sebenarnya udah ke rumah ibu aku, nah karena di rumah ibu aku tuh masih banyak banget keponakan aku kan, jadi anak aku tuh seneng di sana, minta balik lagi. Jadi ya udah deh, ini sekalian aja main lagi sebentar, nanti sore pulang. Oke mam, sekian dulu ya video dari aku. Semoga video aku ini gak ngebosenin dan bisa bermanfaat serta bisa memotivasi mam semua. Jangan lupa sebelumnya di like, komen, dan subscribe dulu ya mam, biar aku semakin semangat buat videonya. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum.